Öksürük için etkili bir kürüm var. Size ondan bahsetmek istiyorum. Çocuklarımın küçüklüğünden beri öksürük olduğu an ben buna başlıyorum. Tabii evimizde öksürük var şu an, bu anlama geliyor. Kara turpu içini oyuyorum ama bu yan duvarlarını çok fazla açmıyorum. Aşağısında delmiyorum. İçerisine bir tatlı kaşığı bal dolu dolu koyuyorum. O beklemeye geçecek ama bunu neden koydum onu söyleyeyim. Üzerine böyle kapak yapıyorum. Ortalama 7-8 saat dışarıda bekleyecek. Sonrası kaşık kaşık kim öksürüyorsa ona içirin, etkisini görün diyorum. Allah herkese şifa versin.